Ciao a tutti bambini, oggi vi racconto una sola strocca che mi cantava sempre la mia nonna nel dialetto casettano e fa così La farfallina rossa ma muccegato mousse Non può che vino russ ma fa sembri a ca Mannaggia a ca, mannaggia a la, mannaggia a lettere mamma Non pare zucculi, la rosa in veca vil Voglio che guarda fa, chiamo sasacce fa Olè!